M'dzina la Mulungu wachifundo chambiri wachisoni. Kodi yakudzera iwe mtumiki nkhani imene idzaphimba anthu ndi zoopsa zake? Nkhope zina tsiku limenelo zidzakhala zonyozeka, zogwira ntchito yotopetsa kwambiri, zikalowa ku moto wotentha kwambiri, zikamwetsedwa pa kasupe wotentha kwa basi. Sadzakhala ndi chakudya koma minga yosanenepetsa ndiponso yosatetsa njala. Nkhope zina tsiku limenelo zidzakhala zosangalala, zidzakondwera ndi malipiro a zochita zake. M'minda yapamwamba sizikamva m'menemo mawu oyipa. M'menemo muli akasupe oyenda mokongola. M'menemo muli mabedi apamwamba ndi zikho zoyikidwa bwino pamaso pawo, ndi misamiro yoyikidwa bwino m'mizeremizere, ndi mphasa za mtengo wapatali zoyalidwa ponseponse. Kodi akunyozera kulingalira zisonyezo za Mulungu? Kodi sakulingalira kungamira kuti idalengedwa motani, ndi thambo mmene lidatukulidwira, ndi mapiri momwe adakhazikitsidwira, ndi nthaka momwe idayalidwira? Basi kumbutsa anthu, ndithu iwe ndiwe mkumbutsi. Sindiwe wokakamiza anthu kuti akhulupirire, koma amene anyoza ndi kukanira, Mulungu amulanga chilango chachikulu. Ndithu kobwerera kwawo ndi kwa ife basi, ndipo ndithu kuwerengedwa kwawo kuli kwa ife.